Saludos amigos, seguimos aquí en el campamento en la Sierra de Nuevo León. Pues ya está muy oscuro y grabo este video para demostrarles cómo en el campamento las condiciones pueden cambiar repentinamente. Ahorita podemos escuchar cómo sopla el aire muy fuerte aquí en la sierra porque está cambiando la temperatura, está entrando un frente frío, pues rápidamente está descendiendo la temperatura. Voy a mostrarles, aquí estamos midiendo en este reloj que mide la temperatura, estamos checando. Aquí nos puede indicar, estamos a una altitud de 2200 metros sobre el nivel del mar y está marcando el termómetro ahí abajo 3 grados centígrados. Cuando hace unos minutos marcaba 9 grados centígrados. Entonces está marcando un descenso muy rápido en la temperatura. Esto pues nos indica que es posible que pasemos la noche a 0 o menos grados centígrados. Para esto, bueno, aquí estoy con mi amigo Julio César. Aquí estamos en el campamento. Nosotros nos estamos refugiando en una cabaña abandonada para no pasar tanto frío. Previamente, toda la tarde, estuvimos juntando leña para estar preparados para pasar la noche que no sea tan fría. Aquí en esta zona tenemos troncos. Aquí vemos la fogata, cómo la construimos de modo que refleje el calor hacia la zona donde vamos a dormir. En esta zona tenemos los sleeping bags y aquí vamos a pasar la noche los dos. Aparte de la leña que tenemos acá, tenemos más leña por aquí que estuvimos juntando toda la tarde. Y cabe señalar que no talamos ningún árbol para hacer la leña, es leña seca que estuvimos encontramos en el bosque y pues la trajimos, pues así como está podemos verla. Tampoco es necesario que, bueno, nosotros no la cortamos en pedazos, sino la vamos metiendo a la fogata, los troncos largos como podemos apreciar, y vamos empujando los troncos conforme se van consumiendo. Esta es una técnica pues que nos ahorra bastante esfuerzo porque no tenemos que cortar la leña, sino nada más le empujamos el tronco conforme se va consumiendo. Podemos ver este tronco grueso de acá, pues nos va a durar pues varias horas. Igual aquí otros troncos gruesos. Otra observación es que la leña que juntamos son de árboles de preferencia de árboles de encino seco. Esta leña es de encino seco, es un tronco de encino que ya estaba seco porque es una leña que produce poco humo y tarda más en consumirse. Tenemos leña por acá que son también árboles de manzano secos y la leña que no utilizamos y no se recomienda en esta zona de Nuevo León, en la Sierra de Nuevo León de Santa Catarina, no recomendamos la madera seca de pino, ya que esa madera es una madera muy hueca que produce mucho humo y se consume rápidamente. Para estar en este campamento, pues recomendamos lo que es el encino seco, y en esta zona donde estamos hay manzanos secos y son los que aprovechamos. Bueno, saludos amigos.